Tsali khu 128. Tsali khu 128. Tsali khu 231. Tsali khu 231. Vorliecie, uko nu keciu puo rüsuokie, u tsükeshüu Jihova mhodzü nu khutuolie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuo keba pete kelushüyawe. Tsiedo Niepuu kerüsuo kehou nu Niepuu die se vor kezashüketuo, uko kepethau eno Kevidzenyü Mere, Assistant Professor, Shalom Bible Seminary. Tsali nu uko tashüketuonie, Eli Vilahunuo Mechio mu eno Mhasituo Kire. Uko sede nu keze mechü, Dieliekevi tsalida khu 78, tsali khu 78, hau chüpie Niepuu tshelietuo, puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. Te, keze shie. Jisu sie pie nie chü kemesalie mo, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Nieko puo kepuko chü zeya mo, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Jisu ki vo mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mha vorliecie. Teisonhie nie Khrista ze tuonyü mo me, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Jisu u sü chü di krus geinu siewe, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Jisu ki vo mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mha vorliecie. Jisu la kevor ki nie mesatuo nyü, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Teigei nu lhouketuo nie keselie nyü, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Jisu ki vo mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mha vorliecie. Jisu kewako ro kelhouwa di, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. U kerhu krüketuo dzüluo Jisu zo, tekuonuo zie pie nie krüwanyü. Jisu ki vo mo me, puo nie chü kemesalie nyüya. Jisu nie krüwa ro nie mesalietuo, nie süla puo ki mha vorliecie. Tsie zapu die bu kesieso di share zapu tei se lalietuo. Kethodie kephrü Enoli Kekrukie Kesiezie bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü. Enoli Keduoneituonuo Mepfo bu Ketholeshü Kesau nu phrüshü. Kecha kechü Eno Medolezo Kire deacon mu süsie Mili Pfhepuo Enoli Neilakuonuo Kire kerünyülietuo. Kesieso di share zapu teiu selie rüvi. Tsiedo Kethodie phrüpie nko kezashüketuo liro, Isaia 53, Isaia thuthe 53 khusokhu 1 nunu 5, Isaia 53 1 nunu 5. Puo tsü gei thupie kebau, kemezhiekecü kituou. Supuonie hie kesi kenguko pelelie ga, Jihova bue supuo pengushü ga? Puoe puo mhodzü nu nhanyuoyo puo tuoi lhousier, mu kijü keso nu nhamhie puo tuoi par. Puo rhei morei puo we nyi di, u bu nguvikecü puo gei tuo mo, siro puo kengu nu puo mehoulieketuo jü. Mia puo metsü, mu puo melie, kemezhiekecümia puo chü, mu kelho kemezhie si, mu mia puo ngu ro u zie kevietayakecü puo tuoi mia puo pie kethese. Siro we zorei puo le ketherhu mo, ketho zo, puoe u mezhieko lhoupfülieta zo, mu u kechükenyüko pfüliete. Sizorei we puo kere jükelie, Ukepenuopfü thuo puo vüshü, tsiu puo pechü penyükewa puo tuoi di le. Derei u kejo kemuko la puo bie kerüza, u kerüzhüko la puo vümü. Kepechü pie puo gei keshü la u bu shürholie, mu puo kevü pfüko la u chü kemenelie. Tsüketso. Jakob thuthe 5. Jakob thuthe 5, khusokhu 1 nunu 20. Puo tsügei tsayieu, kepele kecha. Nie donu mia puo nie kemezhie ba me? Sümia bu kecha chülie. Mia puo nie u nei ba me? U bu ketsepfhe chü kelilie. Mia puo nie mhachü ba me? Puo bu kehou nu phichüko kielie di, uko bu puo la chashülie, mu Niepuu zha nunu tierpie kenheshülie. Pele di chakeshü la mhachü kezhüu bu sielietuo, mu Niepuu puo thuo süu bu shürholietuo. Tsiu puo phoumawa shierei vashü puo tsütuo. Süla nie shürholieketuo la, huoniehuo mhodzü nu nie kejo kemu phrawalie, mu huoniehuo la chaliecie. Kemiathomia kechae kuo phi mu chükhrielieya. Elija rei u kemhiemia puo zo. Ru puo thenu thetho chü di tei bu rühie nu cha ba tse, tsie se di puo tie teirü bu kijü cü mota. Süsie puo cha lashü ru, tei bu rülie sidi mha bu kijü nu lhou la parlie zo. A siezedzürieko, nieko donu huomia kethou therhieta di yo tuota di huomia puo nou chü kedi lalie ro, sümia bu si touliecie. Mha kesuo chüketau nou chü kedipie, puo bu puo kejo kemu kechü cau, Chau therhie ketau, puo kesia nunu kephoumau ruopfü kelalietuo, tsiu kejo kemu kekra mhelietuo. Uko kecha chülietuo. He, teiki keba hieko Puo, teiso kesa puotei bavüdo kevi ha rei pie hieko ketsü, hieko kethezie pie se di n tsüshüyawe, Niepuu. Hieko tsiedo zo shierei kerüsuo tei hanu, n kepelemia kekra bu n phi nu lerliete. No hieko donu ba, hieko ze ba di, hieko rüsuoko liepie medo kemhie chüliecie. Niepuu hieko kerüsuo nu n phi nu lerkelie, hieko nunyü kekreikecü, hieko kenei shierei, hieko nu sünu zhie rei, hieko nunyü kekreikecü se di n mhodzü nu n phi nu voryawe. No hieko rüsuoko liepie medo kemhie chülie. No japie hiemia puo kecü tsüshü. Hieko bu nu tsiedo zo shierei, krodi chü di no n rüsuokecü nu n phi nu lerkelie, Niepuu hieko khakesashü, hieko n za chieshütuo di lerwe, Niepuu. Hieko kephoumamia phre hu zo we, hieko n cha va cie tuoketamia phre hu zo we, Niepuu. Derei hieko kephoumamia zo shierei noko no japie hieko kecü, no hieko kephoumako la n phou khashü, no hieko la siashü di rheila shieketau kecü, hieko bu tsiedo rei kerüsuo tei hanu rükra kesashü. Hieko jo mu tuo zo shierei Niepuu, hieko bu hako pie se di hieko ze vü bata hie. Derei hieko bu nu no hieko krus hieko kelashükecü, no n zie pekrupie hieko rhaliekecü hieko bu ha se di, tsiedo zo shierei Niepuu hieko khakesa pie n tsüshü di, n theja kesa ngukeliemia chü phrecie Niepuu. No hieko donu ba zo we, Niepuu hieko tsiedo zo shierei Niepuu hieko n phi nu lerkelie, hieko khakesa pie n tsütuo di lerkeliemia phre we. Puotei kere puo hieko khieki vor tha we. Niepuu kijüu puo thela puo, n ketho die nu thupie ketuoko peteko chü vorzhü hieko tso zo we. Mha kere hieko phre hieko tsota kemo nu Niepuu hieko bu kelakelie pie se hieko vie chükeliemia chü, hieko bu ketho kerhei pie se di nu hieko vie chükeliemia chü phre. Hieko bu tsiedo ha zo shierei, hieko kele kemedo, hieko keleko kesü nunu hieko bu n rüsuolie n thejako se di nu hieko bu hieko khakesa pie n tsüshükelie chücie. Niepuu, hieko tsiedo mengu di lerkelie peteko se di n peleshüya we. Niepuu hieko thie teisozha ha rei pie se di, krodi chü di nu kepekro di n za kie n chiekecü teisozha we. Hieko rüsuo tei, hieko rüsuo teiko se sedeliete we. No hieko ze ba di japie hieko tsü, tsieu siro hieko mhathochieko sedeliete. Hieko no japie se di nu, hieko kehou keseu shierei tsüshücie. Puo bu nu medo kemhie di, hie kehou ta pie se di nu, mhodzü nu vorkelie chücie. Niepuu siro, tsali nu zo shierei hieko tashüketha, hieko siezenie zo shierei no unie khrüshücie, japie unie tsücie. N ketho kerhei die phrüpie hieko ze kezashüte. Niepuu hie unie bu n ketho kerhei die phrükeshü geinu n theja ngulie, hieko bu rei n ketho kerhei die hako se di, hieko sede chü, hieko chatha chülie di, hieko kehou chieko, hieko rüsuo voketuoko nu se, hieko chatha chülie mu, hieko bu hako se di hieko vie chüliecie. Niepuu n pezie we, hieko tsiedo zo shierei, kerüsuo tei hanu Niepuu no japie se di nu hieko ketsü, ba hurei hieko kepethau Kevizie nyü, No puo kedakelie, puo kenhekelie, puo se di no n zapu chütuo di no puo kedakelie, puo bu no tsiedo zo shierei, n kerho, n ketho kerhei dieko se di, hieko ze keza votuo, puo zapu nunu hieko bu no n theja kesa ngulie mu, hieko bu no hieko kha kesashükeliemia chü khrecie. Niepuu n pezie we, hieko mhatho chüko sedeliete, cierei Niepuu hieko mhatho chü sa votuo, ücalie nu zo shierei, mhatho chie kekreikecü nunu hieko n zapu chütuo votuo we, Niepuu no hieko ze ba di, japie hieko tsüshülie, hieko bu mu ketho mu kerhei nunu, n tshe n rhulie mu, n ketho kerhei dieko rei nyü pie, hieko vie chülie mu, hieko bu theja kesa ngukeliemia chü khrecie. Niepuu hieko mhatho chie therie nu, thela ketso, n kemesa Ruopfü bu hieko ze ba di, japie hiemia puopuo kecü tsü di, hieko bu, teicie kesa se di ze di nu, theja kesa ngulie di, la pa keliemia chü khrecie di, mhako peteko se n peleshü di, Jisu za nu chashüte we. Amen. Tsiedo Kethodie ketherü di phrüketuo, Mhakechüko thuthe 8 khusokhu 14 nunu 25. Mhakechüko 8:14 nunu 25. Puo lha liro Ketholeshü Kesau nu 173, 173. Puo tsü kitsayieu Philip Samaria nu pethakecü. Siro Jerusalem nu keba apostleko Samaria nu kebako rei Ukepenuopfü dielieu lielieketa dze silie tse, uko Pitor mu Johan nie ketsepie uko ki shü. Kekreilamonyü sü ketso zo we Kemesa Ruopfüu uko mia puo gei rei vorlie moluo, uko Niepuu Jisu za nu dzülu pfükelie zoluo. Siro Simon-e Pitor mu Johan unie u dzie pie uko gei keshü ki süko Ruopfüu ngulieketa ngushü tse, puo rükapie Pitor mu Johan unie tsü. Derei Pitor puo ki, N sükirüka bu n ze katacie, kekreilamonyü no n sükirüka se Ukepenuopfü mhaphruo khrülieketuo lekecü la. Süla n nou kerüzhü hau nunu thenu kedilie, mu hakemhie keleko vapie n tsülieketuo la Niepuu ki chaliecie. Sitse Simon sie, Niepuu ki a la chashücie, sidi n nie kepu mha kesuo hako puo bu rei a gei vor moliecie, sita. Sidi Pitor mu Johan unie Niepuu dieu zapu chü siro pushü kewa sie, unie Jerusalem nu la votatuo kezhü ki Samaria rüna kekra nu dieliekeviu pie pethashü. Uko cie Niepuu za nu mhase kelerko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshükebako thepfuko krotho. Mha kengulieta liro, eno Razüvolie Mepfü deacon bu share kecha chüshütuo. Kecha chülietuo. Tei mu kijü chükeshü mu sünu lhouketuo pete rügu rükezetuo kezha Kepenuopfü Jihova, n pezie we n thejako la, n mhasiko la. Kekhrie Niepuu, no teikhro kelhou themia nuo ha pie n kekhriethou chü, no japie themia nuoko ketsüko la n pezie. Hieko bu n khrüprei di lhouketuo medo, hieko bu n die ze di lhouketuo medo, hieko bu n rüsuoketuo medo we. Niepuu, hieko bu n zapu chüketuo medo. No japie hieko ketsü, hieko mhanya mhara kekreikecüko, hieko se morokesuo kezie kemenei, hieko se morokesuo ketsü kekrie tsa va kevitho khapie hieko ketsüko la rei n pezie. Kekhrie Niepuu, no süko mho gei rei kishükinyi rei khapie hieko ketsüko la n pezie. Hieko bu hieko tsopfü kekra chülieya, hieko meza pete chülieya, hakoha la kethezie se n tsüshüya. Niepuu, bavüdo hanu hieko n rüsuo kevor nu n peleyakecü zasi, no hieko kelalieyakecü zasi, hieko kinyi ketuoyo kenguliete. Kekhrie Niepuu, no hakoha chü kemesaliecie. No japie sidi kishükinyi hakoha mho gei süshücie. Kishükinyi hakoha bu, Niepuu, n lietho kezhakecha, n lietho mhatho kehoupuo nu rei voliekeshü kinyi chüliecie. Kekhrie Niepuu, hieko bu khakeshü nu rei n zapu chüzhü zoliecie, hieko bu tuokeshü nu rei n zapu chüzhü zoliecie. Niepuu, no hieko kinyi peteko mho gei rei jashücie. Sidi vorketuo teisoko nu rei hieko bu haidi n zapu chüzhü zoliecie. Kekhrie Niepuu, no kishükinyi khakeshü n theja hako se di, hieko bu kejü kesuomia rei, kejü ketsopfümia rei, kechükenyümia rei, khoya mu khruohi zhü zoliecie. Hieko mhakoha pete khapie n kekhrie dzie nu n peleshü di, Jisu Khrista a rhakelieu za nu n ki cha mu a mezhie molo shü we. Amen. Tsie kepesikeshü tei kerieu Reverend Doctor Rükhovilie Sathü bu selietuo mu süsie Enoli Viphretuonuo Sorhie Associate Pastor bu puotei se lalietuo. Mu puonie puotei sewata liro mia krapfhe puo Philharmonicko ki rünyülietuo, kesie so di puoteiu selie rüvi. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Uko kehouki chüzhükecü mhatho dze kezhütho nu se di u tsüphrümiako pete bu si ba nyükecü se di kezashütuo. Ndunhie nu sede di uko kehouki kisietsa, uko kehou buko dupha sede vüte. Mhatho mhachüko chü sede thate mu sodu kenuonhieko, uko kehouki kisietsa kiko morokesuoko pekholie, mha kehou se morokesuo, mhara mhabako dzielie, sidi uko mha puo sedeko dojü votaketuo la, mhako sede thate, ndu ki bu kro puo, uko duphalie di puo dojüko chü bate. Siro uko mhatho hako chülieta liro, uko hakemhie di chü votuo bakecü rhi puo pupie kezashütuo. Uko tsie uko pulpit haki nu kehou ba, uko mhathoko sede volie liro, uko kehouki, uko fan se ker bakecü puo kenie se, uko fan se tsüketso rhuo kerta ketuo ba. Mu uko tsüketso rhuo kerta liro, uko hatsa kheko pekhuolie. Sidi uko pulpit chü kedipie vo, tsie uko kicie kevatsa shülietuo. Sidi uko kisie hatsa nu uko kicie chütuo. Sidi uko tsie sekeba uko pulpit hako pa, uko kehouki kisietsa ki bu methuo bakecü süko sü pha kesalie, pfü di kerükie hau mezhü nu uko balcony chülie. Sidi uko kehoukiu pha kesalie di uko pulpit se pesotsa kho sidi uko kehou la voketuo dojü süko sü chüketuo mharhü chüzie. Uko mhatho hako chüketuo la, uko zha 17 nhie, süsü Dubashie zha 1. Dubashie zha 1 nhie uko kehouki rhuokecü mhatho hako sedetatuo. Tsie uko kepukeshü kemhie di uko fan se bakecü ketso, tsüketso durhuo kertatuo. Sidi kerükritho nu, duba dosu nu, uko rhuokelieko chü lapie, uko ki hatsa pekhuolie di, kezhitho nu uko thechü hau nunu, uko Ukepenuopfü rüsuo krodi chü di Ukepenuopfü rüsuo la voketuo, uko mharhü mhatho süko sü sede ba mu uko duba dobu nunu hako pete chülie di, zha 23 nhie uko kehouki puorhi kekrei puo chü kedi lapie, Ukepenuopfü rüsuokecü uko mhatho süko sü chütuo di, mhatho mhachü hako rhü mu dojü vozhie. Mha hako leshü liro uko tsiedo sa va kenie zie uko kehouki hau nunu Ukepenuopfü rüsuokecü zielie lhote. Tsiedo uko keze kehoulie siro zha 16 nhie. Uko kehoulie liro 17 nhie, uko kehouki hau uko chü kedi, bierhuo durhuo di uko mhatho mhachü süko sü chü kese meza votatuo ba. Sikecü la nieko bu pete kecha nu mha hako la rei kecha chü mu uko mhatho hako va rükra bacie kecü se kezashüya. Siro uko tsie Ukepenuopfü rüsuo bakecü thechü hau leshü liro, u krünuoko, phichümiako, u pfutsanuoko, u kevitho-u khapie, chüpie, thie uko bu sekeba, mha hako la rei Ukepenuopfü thezie, u krü pfutsanuoko pete rei pezie bawe, Niepuu bu puo mhatho hako geinu zayie chü bakelie chü thienyü. Uko rüsuoki mha hako leshü liro, uko peteko la, mha kemeyietho puo, mha kezhatho puo chü di, uko kehouki ha khrie rhu, mu uko kevitho-u se di, uko kehouki mhatho mhachü, Ukepenuopfü zhapuko nu kekhruohi kekhoya vorzhie. Uko thechü hau nunu, Ukepenuopfü rüsuo, thechü hau nunu Ukepenuopfü u kelhou chü kedikeshü ze kese, kejo vakelie ngulie süsü ze kese. Siro uko thechü hau nunu kemesa kiyako chüpie, Ukepenuopfü zhapu chü, thechü hau nunu uko u kelhou chü kesapie Ukepenuopfü tsü, nuoranuomiako ze vor di u dedicate chüpie, Ukepenuopfü mhodzü nu chü. Thechü haki nu uko kecha nu Ukepenuopfü ze kerüchü, mia ki pulie kesuo, mia bu si nyü mokecü, we mu Ukepenuopfü donu, u pekhre, u mengu pete se di, Ukepenuopfü ki, Ukepenuopfü ze kerüchükecü, thechü uko keneitho puo chü vorkecü thechü puo. Thechü hau nunu uko pehü peyu kevi pesepie u kehou khro, uko Ukepenuopfü zhapu chüshüyakecü thechü puo. Thechü hau nunu uko mission la Ukepenuopfü uko ketsekeshü mhatho mhachü hako chü di, Ukepenuopfü zhapu chü di, uko keze krodi chü Ukepenuopfü rüsuo vorzhie. Thechü hau nunu u ramia la mehie melokecü, u society-u chü pevikecü la mha puo rhi puo dojüko chü di Ukepenuopfü rüsuo vorzhie. Phichümia puo, thinhie kinu a ki pukecü, thechü hau kerheiro ba mo ketho we, kerheiro jü we. Si kecie se chükelie vie zo we. Derei Ukepenuopfü rüsuoki puo, mesakecü, u neikecü, puo theja bakecü, thechü puo kecü, ki rhuokelie, si kecieko rei se kehou keruo chükecü khrie u medo mo. Kekreilamonyü thechü hau nunu u kepele chatha ngukelie, u kepele chü kemeti vorkecü thechü u keneitho puo idi pukeshü sürei rükra ba. Mu sükemhie di thechü hau zokecü liro kerheiro ba mo. Ki puo zo we, derei chü kemesalie di Ukepenuopfü za nunu, uko pete thechü hau se di Ukepenuopfü zhapu chü, hau nunu Kepenuopfü rüsuo kepechü kepekro vorzhükecü, uko chü pevi, chü pezalie di keze kepechü kepekro Ukepenuopfü rüsuo morosuoketa la, uko mhatho hako sedeliete. Mu kepushie pu rei uko thie Ukepenuopfü rüsuolie liro thechü hau nu vorketuo Niepuu zha du sü uko hanunu Kepenuopfü rüsuokecü puo thela puo tatuo. Sikecü la peteko rei, puotei hau rei le ba di, vor di kethezie pie Ukepenuopfü tsüshü. Thechü kevi, thechü u kenei, Ukepenuopfü rüsuoki kevi puo se uko tsü di uko bu hau nunu keze kepechü kepekro di kepele kelhou nu huoniehuo chatha, kelhou zhorüli nu huoniehuo chü kethepfu vor thie ketsokecü, hako la kethezie pie Ukepenuopfü tsü, Ukepenuopfü thejako rükra kesa di, Ukepenuopfü rüsuo khekecü se di pete pesishü. Siro uko zha 17 du khise kecha kehou, duba sie zha puote, zha 17 ro uko kecha kehou, keba pengou di puotei ki kecha kehou kehoulie liro, uko kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshü. Niepuu ki kekhruo chalie, Niepuu uko khruo vorshü mu uko mhatho mhachü chü la voketuoko la, Ukepenuopfü ki kekhruo chalie di uko ki rhuokecü mhatho mhachüko sedetatuo di kerüchü pie ba. Sikecü la pete bu rei, puotei hau rei le ba di, vor di keze kepekro Ukepenuopfü zhapu chü mu keze di kekhruohi kekhoyacie kecü se di kepesishü. Siro pete bu si ba rei vikecü puo uko hadu duba sie zha puo, zha 17 du kecha kehou sie uko keze di kethezie pie Ukepenuopfü tsükeshü tei hau nu, uko kehou ba vü rei vüshütuo. Sikecü la nieko bu puotei hau rei le ba di, Niepuu thezie mu kecha nu kekhruohi kekhoya bacie kecü se di nieko pete ki chashüya. Niepuu bu ngukemezhie kevi kesoro theja pie pete tsü di, uko bu hako nu Ukepenuopfü zhapu chükelie chü thienyü. Uko cie siro mha kekra, uko kehouki mhatho mhachü hako chü sede vorliete, zha 100 nu zha 31 chülietakecü uko architectko sikecü pu ba mu uko cie rei zha 70 sü chü la voketuo baluo. Pete kekhruohi kekhoyashü, kecha nu, nie tei nie zha nu, mhanya mhara nu, süki rüka nu, Ukepenuopfü zhapu chüshü di uko thie ketso, ha ketso chü vorkelie la pete pezie we. Siro uko cie rei keze di kekhruohi kekhoya di, mha kekra chü vo morosuokecü nu, kejü krei di mha chü vo morosuokecü uko mhodzütsa tsüsie, uko ki, uko ne keteler thaketa tei hau nu, nieko pete bu voketa tei nu tuoi, nie kevithou se di, kekhruohi kekhoya di Ukepenuopfü zhapu chü la voshücie kecü se di pete ki chashüya, nieko pezie. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se puo rüsuokeba pete kelushüya we. Eno Kekuozelie Suokhrie, Puducherry nu Naga Christian Fellowship, NCF Pastor chükebau, puo kerüli tei ngulie di khor ba mu puo tsiedo vor di ukeze Niepuu rüsuo ba kenei nu puo zelieya. N kelhou la mu n lietho la Niepuu thezie ba we, n kevor ze di kehou bu theja kesa ngulie thienyü. Sodu keziza 10, Dieliekevi Hudou nunu, eno Vilalhou Nudi, Eli Neiteizuonuo Liezietsu, eno Vichütuo Kehio mu, eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Mission rüve chü Patso, uko mission liu nu khotuoya, kecha nu rüve kro la cha bacie. Vorkezhü zha kecha kehou nu, khriesarü krotho la kecha chütuo, kecha kehou tei keba pengou, kecha chü ba di vor kepekrocie. Vorketuo Niepuu zha nhie, a Niepuu die se vor kezashütuo, kecha nu a va rei rükra ba mu, kepelemiako vor di keze kere di Niepuu rüsuo lacie tsü se di kepesishüya. Kepukeshü kemhie tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo, eno Kevidzenyü Merü, Assistant Professor, Shalom Bible Seminary, tsie die kepu teiu khapie puo tsüshüya. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di kepelemiako pete kelushüyawe. Puotei kevi hau ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Niepuu die se kezaliekevi puotei hau khapie a ketsü la u kehou rei pezie we. Uko tsiedo keze di Niepuu die rükrashü kenyü Johan 3:16 nu uko pemo, nhicuko rei pemo hau si phre baya. Siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo di puo nuopfüliu khashü zo. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la. Khuso hau geinu keze di uko kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kecü haki hanu kerüchü nyü ba. Keze di kecha chülie di Niepuu die ca puo kenie kerüchüshünyü. Rhei tuoyakezha kemesa kekhrie Niepuu, teisozha kevi bavüdo puoma kere hau khapie hieko ketsü la n pezie we. N ketho kerhei die hieko bu thie se di hieko vie chüliekevi, hieko bu thie haidi kro di chü di keze n zapu chüliekevi, no cha khrüpie hieko tsü, n ketho die hako khapie hieko ketsü la n pezie we. A bu tsiedo n die se kezaketuo hau nu no a khruoshücie. A bu a mhasi a kele se kezata ro, süu mha se kepesikecü zotatuo. Derei n nounyü khapie a ketsü, no n theja bu n dieko mho gei ba ro, n kepelemiako khruohi, n kepelemiako la chatha puo chülie vi. No tsiedo hieko ze ba di hieko khruoshücie. Hieko bu n dieko rünyü, n dieko le pesu di, tsiedo n rüsuolie mu n theja ngukelie chücie. Keze kepekro n dieko se keza voketuo nu, rünyü voketuo pete se di n dzie nu n peleshü di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, Apuo Jihova n ki a mezhie meloshü we. Amen. Niepuu pezie, u kehou a khrie di, a bu missionary puo chü di, u kehou za chü, kie di Shalom Bible Seminary nu kepetha chükeba la, theja ngulie ba mu u kehou peziekecü, tsiedo se kezashü. Keze di, Niepuu die kerünyü nu, uko, tsie teiki, Hindumia nanyü nu, thenyi kezha puo bakecü uko pete si ba. Kumbh Mela sidi, themia, Hindumia rei, nanyü kemomia rei vor di hanu thenyi tei hau nu keze kepekro di u nei keba uko thedzeko nu mu merheiko nu ngu ba. Kumbh Mela hau January zha 13 nhie nu sede di February zha 26 ketso thenyi hau nyi votuo. Teicie 12 nu va puo nyiya. Mu Triveni Sangam, Uttar Pradesh nunu keze thenyi hau nyi ze. Themiako phrükeba cie ketso mia crore 40 di lakh 50 ki kepekro ba si. Themia vor sazhü zokecü thedze silie. Hindumia nanyü nunu mehoshü ro, kera hau Ganges rüu, Yamuna mu Saraswati rüu nunu vo di u chü kemesalieyakecü, Hindumia kepele nu u kephouma chü kemesalie mu kelakelie ngulieyakecü pele di, vo di hau geinu, dzülupfü zhü rhei puo nunu u chü kemesa bakecü thedze silie. Dzü geinu u chü kemesakecü, u phou chü kemesakecü, hau u Tenyimia la rei mha kesa mo. Uko pfutsa nanu rei hau chüyakecü, uko thedze phrü vo ro süko ngulietuo. Khristamia nanu nu rei uko hau dze, morei hau rhei puo nunu kerüchüyakecü, dzülu kepfü, hako uko la mha kesa mokecü ngulie. Pelekecümia rei, peleko momia rei, vo hako nu kepekro bakecü uko ngu ba. Nanyü kekrei puo meho lashü ro, Muslimmia, teicie puo nu va puo, vo di Mecca nu rüsuo chüya. N zü sie teicieu nu, mia crore puo di lakh 8 vo di kepekroliekecü pu. N zü sie June zha 14 nunu zha 18 ki kepekro. Kiüdi Muslimmia hanu vo kepekroya gakecü uko mehoshü ro, uko bu chü morokesuo mhaca pengou nu tsa puo hanu vo morosuokecü uko thezo ba. Tsa kenieu, uko Allah die ze chükeshü. Tsa seu, volie ro, u kephouma keweko valieyakecü pele di vo kepekroya. Kumbh Mela shierei, morei Mecca nu vokecü Hajj nu shierei, mehoshü ro, themia kekra hanu vo di siataya. Kumbh Mela nu mehoshü ro, u kede kerüzawa, kebekecü la u kede khriwakecü ngushü. Mecca nu mehoshü ro, teinie bu, teikele bu, u mha khriwakecü, heat strokeko, hako la themia siatayakecü, sikecü pu. Themiako u kephouma valieketuo la, u nou chü perülieketuo la, thechü hako nu vo di, kepekro, Ukepenuopfü rüsuokecü, uko thedze siya. Buddhistmia nanyü nu rei mehoshü ro hamhiekecü dze uko ngulieya. Bodh Gaya sidi, Gautama Buddha vor di thechü puo nunu kelakelie, morei Ukepenuopfü chülieketa, kekra die nu enlightenment, hau nguliekecü thechüu nu vo di kepekroya. N zü sie December zha 2 nunu zha 9 ki kepekro. Mu kepekrokecü nu Buddhist monk mu nunko, mia 52,000 mese vo kepekro si. Mu hanu kiüdi vo kepekroya gakecü, uko dzeu mehoshü ro, uko rei hanu vo ro kelakelie, enlightenment ngulietuo nhiekecü, uko sü pele di voya si. Uko Khristamia nanyü nu mehoshü ro, uko rei hamhiekecü kro puo chüya mo mo sikecü rükra kesashünyü ba. Kecha ki huo nu, Ukepenuopfü theja rükrü bakecü pele di, uko süko pfhükecü kro puorei chüya. Uko hako pfhükecü nu, n kepeleu mu a kepeleu ketso kesa morosuokeba sürei ngulie. Thechü huo nu vo di kelakelie nguliekecü, uko sikecü kro puo le di süko pfhükecü chüya. Themia kijü nu lhoukevor, mha pfhüketuo la lhou vorkecü kemhiekecü ngulie. Timothy Keller a puo leshü Counterfeit God ikecü hau ba di vado phrüshü ro a rüchü kesa laya. Khristamia la vi se mecie a thuo sidi le ba. Hanu pukecü, cie Khristamiako ba hurei cie generation, cie teiki lhoukebako, Ukepenuopfü sü chülie di rüsuo bate kecü puo sikecü puo thushü. Mu kikecü kro puo se di Ukepenuopfü sü chü bate ga kecü mehoshü sie, süki rüka, kekuo, mu pierü chükecü, u nou menguko, hako se di Ukepenuopfü sü chü batakecü. Mu hako la nu thie medakecü, mia sekecü, mu mia khrie mokecü, hako themia gei par sete. Mu hako parkecü la themia la mha kesa ba motekecü, themia menga tuo motekecü, puo sikecü pushü. Mu uthuo u themia geinu leshü ro, mha hako ketho seta zhiekecü sü le ba. Zapumiako dze rei pushü, pukebau chüya mokecü, süko rei pushü. Mu uthuo u kelhou rei rükrashü, uthuo kelhou rei rükrashü ro, sikecü rhei puo nu ngu ba. Themia suo seta zhiekecü, Kepenuopfü le kevavuo se vota zhiekecü, sikecü cie kelhou nu ngu bate. Nanyüko geinu mehoshü ro, Hindumia lievi, Muslimmia lievi, morei Buddhistmia lievi, Judamia lievi, morei Khristamia lievi, thie uko peleyakezhau se kevavuo batakecü, uko sikecü kro puo ngu ba. Kidi nanyü hako baya gakecü, uko mehoshü sie, ukoe mhapfhü bakecü sü ngulie. Mu themia kelhou we mhapfhü zhie zokecü sü rei ngulie. Hindumia nanyü nu mehoshü ro, kelakelie chau pfhü zhiekecü sü ngulie. Buddhistmia nanyü nu mehoshü ro, kethou silieketuo la, u menguko pete khawa di kethou pfhü zhiekecü sü ngulie. Muslimmia nanyü nu mehoshü ro, kijü hanu kelhoue puotei huoyo la zo, derei kechachie kethegu di lhouketuo we Allah pelekelieu, sidi ukoe kerheiu pfhüzhie. Uko Khristamia ro kimhie ze gakecü, uko mehoshü khe. Hindumia nanyü nu chau ngulieketuo la, avatar puo vorketuo uko pfhe ba. Kalki sidi avatar puo vortuo si. N zü sie teicie kinu film puo, movie puo, Kalki sidi par, sü par di themiako kelakeshü movie puo par. Mu Hindumia nanyü nu Kalki sidi kelakelie puo vortuo, sü vor ro uko kelakelie ngulietuo kecü sü pele di sü pfhe ba. Muslimmia nanyü nu mehoshü ro, Muhammad puo diekoe kelakelie dieko te. Mu hau silieketuoe Jisu Khrista la vortuo. Jisu Khrista vor di Muhammad pukeshüko pete puotou idi puoe sü approve chüshütuo kecü pushü. Mu themiako sü geinu regret chükecü, thenou suokecü, mu pelekelieko, tsie Muhammad pelekecüko u neitatuo kecü sü pushü. Sidi uko Jisu Khrista la vorketuo pfhe ba. Buddhistmia nanyü nu mehoshü ro, Gautama Buddha siata zü mhodzü pu di, thenumiapfü puo monk chülie ro, morei uko silie kerü ro, nang, nha mota di, u tei peteu se di, Ukepenuopfü lie chükecü, sikecü pfü puo parlie ro, kelakelie vortatuo sidi pushü. Thie Buddhistmia nanyü nu mehoshü ro, thenumia kekra monk chü bate. Derei uko cierei kelakelieu pfhe ba zo. Uko Khristamia, uko thuo uko se Khristamia di kieyakecüko, thie uthuo u kikru nu rei mehoshü rei vi. Kikru tse ca zhie, themiako thenu rülie mo ze, kephouma thuo uko chüpfü bate. Uko sidi thie kirapuo nu thenu kerü hau ngulie tisi, kirapuo nu kejo vakecü hau ngulie tisi, kelakelieu kirapuo nu ngulie tisi kecü uko süko pfhü di thie Khristamia chü ba. Kelakelie hau kedipuo sikecü uko si kemetsülie mo di kelakelieu pfhüzhü zokecü mia kekra gei ba di ngulie. Ketholeshüu nu thie uko bu se uko vie chüliekevi chükeshü Ketholeshü hau nu kedipuo uko ki puya sikecü kejütho nu mhaca die kerüchüshünyü ba. Kelakelieu puo cha kirapuo nu vor si, kelakelieu kedipuo se vorya sikecü, kelakelieu thenu kerü se vorya, kelakelieu u bu thenu rülieyakecü, mu kelakelieu kerhei se voryakecü, Ketholeshü we uko ki pu. Romiako thuthe 3:23 nu mehoshü ro, themia pete phoumate, mu Ukepenuopfü zayie zho-u tsolie mote. Romiako leshü nu mehoshü ro, themia pete phoumate sidi pu. Mu uko kerieki tho nunu vor di pesikeshü, Ketholeshü nu mehoshü ro, Adam mu Iv geinu sede di, kephouma themia kelhou nu vortekecü, themia penuo kijü hanu vorkecü pete phoumate kecü sü pu. Ukepenuopfü zayie zho-u tsolie mote. Adam mu Iv geinu kephoumau sede, mu sü geinu Ukepenuopfü mu themia donu chükho kreiwatekecü uko sü ngulie. Ukepenuopfü mu themiau kepetsete, mu süla Ukepenuopfü zievo kedashü. Zievoko bu themiako sü chü di, Ukepenuopfü ki rüsuo se voyakecü, uko tabernacle dze mehoshü ro sü silietuo. Derei Ukepenuopfü themia khrie, mu themia bu Ukepenuopfü ze pecie di ba nyü mokecü la, puo nuou Jisu Khrista ketseshükecü, uko Ketholeshü nu meho vo ro sü ngulietuo. Ketholeshü Keweu nu phrükeshü Isaia thuthe 53, hau phrükemetsü mecieshü. Uko Good Friday ki Jisu Khrista mezhieko kerüchü di hau dze kerüchü seya. Derei hau dze litsakhie nu meho lashü ro, Ukepenuopfü Jisu Khrista bu themia chütuo di kemezhieliete. Derei kemezhiekeshü hau Ukepenuopfü kekhrieu thashü. Mu uko Johan 3:16 nu mehokeshü, siro Ukepenuopfü kijüu khriethor zo sidi pu. Mu Isaia 53 hau, Ukepenuopfü kekhrieu thapie uko pekieshü. Themia pete phoumate, süla kelakelie puo se morosuote. Mu Ukepenuopfü kijüu khriekecü la kelakelie puo ketseshü. Mu kelakelie süue Jisu Khrista zo. Uko Jisu Khrista puo za siya, puo dzeko siya. Derei puo n la Ukepenuopfü mo mo ga, puo n la kelakelie ketho mo mo ga kecü, uko le pesüshü rei vi ba. Kumbh Mela lievi, morei Hajj, Mecca nu vokecü lievi, morei Bodh Gaya nu vokecü lievi, kelakelie pfhü di nei chütuo kecü lievi. Derei uko Johan 14 khuso 6 nu mehoshü ro, mu uko kehou diecau mehoshü ro, Jisue sie puo ki, A chau, kethou, mu kerheiu zo. A geinu zo kemo sie miapuorei Puou ki volieya mo. Uko kehoupuo chü tha zo shierei, Jisu Khrista geinu zo kemo shie, Puo ki volieketuo cha kekrei ba mo. Nanyü kekreiko nei nei chü di, Ukepenuopfü pfhüzhie. Derei Ukepenuopfü ki volieketuo chau we Jisu Khristau zo. Mu Jisu Khristau we u kelakelie chülieta ro, we sü geinu Ukepenuopfü ki volie vi. Uko Ketholeshü Kesau nu phrükeshü, huoniehuo la chaketuo, kehou nu phichümiako bu la chaketuo, we hako chüketuo we, kelakelieu Jisu Khrista pelelieko mo shie, hakoe puoca ba mote. Pelekelie geinu hako chü ro sünu theja ba, mu kelakelie vortuo kecü sü ngulie. Khristamia la Jisu Khristae kelakelieu te. Derei nanyü kekreiko leshü ro, Hindumia la Jisu Khristae kepethamia puo zo. Muslimmia la Jisu Khristae siedzekesimia puo zo. Buddhistmia la Jisu Khristae kelakelie ngulieketa Buddha ze kekrei mokecü sidi puya. Derei nanyü pete nunu mehoshü ro, kelakelie pfhe keba zhoko pete Jisu Khrista gei bakecü sü ngulie. Muslimmia nanyü nu mehoshü ro, Jisu Khrista gei kephouma puorei tuo mokecü sü pu. Hindumia nanyü nu mehoshü ro, uko Puranas leshü nu mehoshü shie, Kalki, Ukepenuopfü puo morei kelakelie puo vortuo keba, puo zhoko pete Jisu Khristae chütsishükecü sü ngulie. Buddhistmia nanyü geinu mehoshü ro, thenumia kekra thie zievomia chü bate Buddhistmia nanyü nu. Mu sü geinu mehoshü ro kelakelieu vorwate. Mu uko sü si di thie Jisu Khrista se kiya gakecü uko thuo uko ketsoshükhe. Ketholeshü we pukecü, themia pete phoumate, kelakelie puo se morosuote sidi pu, mu kelakelie sü Jisu Khrista idi pushü. Uko kimhie di Jisu Khrista uko kelakelieu idi pelelie vituo ga? Ketholeshü nu pukeshü, Efesako thuthe 2 khuso 8 mu 9 ki mehoshü ro, siro niekoe kepele la ngukemezhie nu kelakelie zo. Ngukemezhie nunu kelakelie nguliekecü Ketholeshü we pu. Süsü nie kevi kekuo la mo zo, sü Ukepenuopfü thuo methuo khakeshü zo. Nie mhatho mhachü la rei mo, nie mia puo bu rei kemelhanyü mo, kemelhanyü kemo la. Ukepenuopfü puo die nu pukeshü, kelakelie hau kepele geinu, mu ngukemezhie geinu ngulie zo. Miapuorei u kevi kekuo geinu krakelie mo. Kehou sürhei se bakecü la kelakelie hau ngulietuo si mo. Mia khrieyakecü la kelakelie hau ngulietuo si mo. Kelakelie ngulieta ro süko chütatuo kecü ngulie. Puotei huo nu, puotei huo voketa ki, a puotei kese nu, ketho silie ro, ketho thuo n pha phrishütuo idi pu. Mia huo la ketho kedipuo ga idi, puotei sekewa shie a ketsokecü chü. Nanyü pete nu mha kevi thupie tuo kecü se kezashü. Nanyü pete nu mha kevi ba ro, uko kiüdi Khristamia chü morosuo ga kecü, sikecü a ketso. Zapu chükecü nu pu tsolie moketa la, themiako bu silie mo bate mecie. Ketho liro Jisu Khrista se ketho sidi pu ba. Mu ketho silieta ro, ketho thuo n pha phrishütatuo. Mu ketho hau silieketuo we n kepele geinu zo. No n kepeleu, Jisu Khrista n kelakelieu kecü pelelieta, phralieta ro, Ukepenuopfü ngukemezhie geinu noe kelakelie nguliete. Nanyü pete nu mha kevi tuoyakecü, mha kevi thupie tuokecü, hau pukebau liro, zhorüli dze, themia sü chü ro suotatuo, sü chü ro vilietuokecü, nanyü pete nu tuo. Kethou dze thu kemetsülie mo shierei, themia bu vi ba morosuokecü dzeko thutuo di ngulie. Ukepenuopfü puo bakecü peleyakemoko zo shierei, mha sü suokecüko tshe di kepetha bayakecü uko ngulie. Kelakelie hau, kethou liro Jisu Khristau zo. Uko puo peleliete mo mo si. Puo dze si, puo pfhü kecha chükeba süla kelakelie ngulie lho. Derei puo pele tuolie di, kephouma phralie, rünuolie liro, puo khapie u kelakelieu chülietuo. Mu uko silieta ro, sü geinu uko tsiedo cayie kerüchünyü kebau. Puo pelekelie geinu kelakelie ngulietuokecü hau kerüchüshünyü ba. Johan 3:16 nu, kekreilamonyü themia kehoupuorei puo pelekelieu ka jüta mo di kechachie kerhei ngulietuo sibi. Johan thuthe 10 khuso 28 nu, a kechachie kerhei se uko tsüya, pelekelieko pu ba. Mu uko mhakipuorei katalie lho si. Siro miapuorei a dzie nunu süko sese talie lho. Ukepenuopfü pele ketholie, Jisu Khrista liepie u vie chü ketholieta ro, Ukepenuopfü süko ze batatuo, kechachie kerhei kha süko tsütuo si. Mhapuorei vor di süko sese talie lho si. Jisu Khrista pelelieketa la kemezhiekecü ze kese lhote si mo. Thenu kesuo ze kese lhote si mo. Süko pete ze kese votuo, kijü hanu mha kesuo tsükhe pete ze kese votuo. Derei, u siedze puo nyitakecü, sü geinu u kemerü chü penyilietuo. Uko ketholeshüu, uko ki pukeshü, metsümecie di, kelakelie puo se morosuote, kelakelie cha puo zo, mu cha sü Jisu Khrista zo. Mu kelakelie sü ngukelie sie, kechachie kerhei ngutatuokecü, uko ketholeshü geinu ngulie. Thie uko kelakelie sü ngulieta mo mo ga? Kelakelie sü ngulieta ro, kephoumako, kejo kemuko vashütatuo, thenu kerü ngulietatuo, kechachie kerhei ngulietatuo. Kelakelie sü se di n vie chülieta mo mo ga? No thie kehou vorkecü nu, kehouki nu vorkecü, ketho die phrükecü, kecha chükecü, hako kidi chüya ga? Kelakelie ngulieketuo la mo, kelakelie ngulieketa la ga? Die hayo meyie se. Uko mia pete rei kelakelieu ngulieketa la hako chü morosuo. Tsaliko geinu uko kelishü, sede tsali nu n kehouko khrüketuo la kerhei dzülieu Jisu Khrista zokecü. Jisu Khrista liepie n vie chülieta mo mo ga? Chülie mo liro, thie teisozha ha Jisu Khrista liepie u vie chükecü teisozha puo te. Kephoumako phralie khe, u chü kerünuolie khe, Jisu Khrista bu u kelakelieu chülie khe, Niepuu bu japie pete tsüshü. Niepuu die kevi puo ma kere tsüko la Niepuu tsewe siro die kepu rei pezie. Uko cie thekha tsali, tsali khu 149, tsali khu 149 hau chüpie Niepuu tselietuo. Puotei khapie tsali krütanie tsüshüya. mhathochie nu nie pese keshü kemhie vor di Niepuu zapu chükeshü pete, siro ler di kerüsuo nu zapu chükeshü pete pezie we. Uko mhatho tsüko geinu Niepuu za bu zapuzayie chükelieu chülie thenyü. Thekha nu pete keze mechü kecha chülietuo. Tsiedo kerüsuo kehou nu diekepu die nunu u rüchükelieko se Niepuu rüchülie, mu Niepuu thezie sü sidi kehou bu tsikelie chülietuo. Tei pesotho keba hie Puo, n pezie we, no puotei kevi bavüdo puo ma kere hau khapie hie tsü di, hie bu n za nu ler di nu Niepuu keze kepekro di, n dieko rünyü lalie di Niepuu hie kepele hako chü peso laliekevi hako la kethezie pie n tsü we. No japie hie mia puopuo petsü tsü phreshü no puotei tuo nu Niepuu hie bu n kituo kinu n die hako rükra kesa la di nu hie kepelemia puo chükecü, kelakelie pfhütuokecü Niepuu hie bu hako tsa hako silie di nu Niepuu thushülieketuo no khruohi shücie. Hie puotei kekra tsa Niepuu hie thuo hie se n siedzemia di nu lhou tuoya we. Derei Niepuu n die nu hie ki pukeshü hako chütsi tsolie mo. Hako chü ze mo di nu Niepuu hie thuo hie nei nu hako se di nu lhoukecü, mha kekrei puo khapie Niepuu n sü chüwa di nu lhou tuotakecü sikecü tei rei nyi we. No süko la hie kejo vashücie, sidi Niepuu hie thie n die nu sikelie kemhie di nu, hie sie peti lakelie kemhie di nu, Niepuu hie bu n penuo lalie di nu Niepuu Nuo Jisu Khrista liepie hie vie chülie di puo bu ler hie kelhou nu Niepuu chükelie chücie. Niepuu Jisu Khrista kinu kepar, ngukemezhieu, Ukepenuopfü kekhrieu, mu Kemesa Ruopfü krotho bu nie pete ze baliecie. Amen.